How to say had better in Chinese? 最好。最好。 For example, 下雨了,你最好带把伞。下雨了,你最好带把伞。 Another example, 出门前最好戴上口罩。出门前最好戴上口罩。One more example, 说谎是不对的,你最好说实话。说谎是不对的。 你最好说实话。